22 сыллаахха маннык проект оҥорбуппут оҕолору кытары ЯССР 100 сааһыгар диэн анааммыт маннык панно оҥорбуппут. Саха сиригэр ханнык оройуоннар баалларын билэр оҕолор биллиннэр диэн. Уонна холобура биһиэ кинииттэр, күтүөттэр элбэхтэр. Дьиэ кэргэнинэн үлэ диэн сыаллаах этэ. Оҕолор төрөппүттэрин кытары, холобура ийэлэрэ ханнык оройуонтан манна кимиик буолан кэлбитин, аҕалара хантан кэлбитин, эбэтэр буоллаа маннык оройуонтан төрүттээхпит, маннык оройуоннарга аймахтарбыт олороллор диэн оннук сыһыаннааҕынан бу оҕолорунан үллэрэн баран оҕолор төрөппүттэрин кытта оҥорбуттара. Олус кылгас кэмҥэ түргэн баайдык оҥоһуллубут панно. Эйиэхэ бүтэр. Табаҕабыт через. Хатан мин